Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 30, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu MDF lam in CDF Mara hmunpi luhcilh an tum, tiah CDF Mara in thu an suah. Mizoram ah ralkap thawmhnaw thawn an kaihmi MDF Vice Chairman a suak sal zo. Paku ramṭhen ah ralhrang 18 an thi. Ralsin phur ding ih feh Pyusawṭhi pahnih an kai. Champhai pengkulh ah thaizing ihsin raltlan pawl ih biodata lak an thok ding timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. MDF lam in CDF Mara hmunpi luhcilh an tum, tiah CDF Mara in thu an suah. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng sung Mara hmunram ih um CDF Mara hmunpi kiang ih khuate pawl cu MDF lam in an kulh thluh ruangah kap hnih karlak boruak a sosang ih tualsung mipi pawl raltlan in an um, tiah CDF Mara in tini zan July ni 28 ah thu an suah. Hi thu thawn pehpar aw in CDF Mara ṭuanvo neitu cun MDF lam in cat loin hmunram in rak nor. Mani sun tiang ahcun kah awknak a suak phahphah lai. Tuini cu kah awknak um hrih lo. MDF lam in kan hmunpi luhcilh an tum ih hmai an rak nor. Kan umnak thawn peng khat peng hnih hrawng tiang an ra thleng zo. Kannih cun mah le mah thisen suah awk a ṭha lo. Dungsip uh tiin a hlan ihsin statement khal kan suah zo. Asinain an sip duh cuang lo. Curuangah kah awknak khal a suak vivo lai thei, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. MDF le CDF Mara pawl karlak buainak ah AA an tel lo, tiin MDF thupuangtu R Lakher in July ni 20 ih an tuahmi sumpai hawlnak ah a sim. Asinain CDF Mara ṭuanvo neitu cun AA an tel tuk, kan kaih ngahmi an ralkap pahnih khal in an lamah AA an tel thu an phuang zo. July ni 14 ah khan MDF lam in kan hmunpi luhcilh dingin hmunram in rak nor ruangah Fartlang khua kiangah do awknak a suak. Cun MDF lam in mipi menmen mi paruk an kai ih tu tiang an hreng lai. CDF Mara dinpitu nan si tiin an kaihmi a si. An kaihmi pawl khal an hrem thu kan thei, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Chin unau mah le mah do aw nawn loin kan ral ralkap kawngsil lawng lungrual tein kan do tlang sawn kei uh. Mah le mah do awk rero hi a ṭha lo tuk. Kan ral ralkap kawngsil lawng kan do tlang sawn kei uh. Mah le mah kan do awk rero hi kan bansan a cu zo. Mah le mah harsatnak thlen aw rero men kan si. Mah le mah kan that aw ding, kan do aw ding, kan thangsiat aw ding, cubak lo ngahmi kan nei lo ding. Mah le mah kan do awk reronak hin ṭhatnak zianghman a suahpi lo ding. Ziang a va si khalle kan ral pawl lawng kan do tlang sawn kei uh. Kanmah ah duhhamnak, iksiknak, thinlung sia a um ringring ahcun hi hnak hman in kan buai sinsin lai ding. Kan Chin rampi khal a pheldarh thluh lai ding. A tawp ahcun a reh thei nawn lomi huatawknak tiang kan thleng ding. Curuangah 2021 lai ih thatho zet ih duhphornak kan rak neih tlang vekin tui caan khalah pawlkom pakhat le pakhat tangdor kan cuh ahcun Chin ram sung buainak pawl cu hmakhatte ah a dai thluh sal ding ih kan ral pawl khal kan neh lohli sawn ding. Kannih cun mah le mah kan si ruangah mah le mah thah awk kan duh lo. Tuisun khalah kan duh lo ih lehhnu khalah kan duh dah lo ding. Cun tui kan buainak khalah kanmah CDF Mara lawng kan si. Chinland Council sungtel zohman an tel ve lo, tiah CDF Mara ṭuanvo neitu cun a sim. Mizoram ah ralkap thawmhnaw thawn an kaihmi MDF Vice Chairman a suak sal zo. India ram Mizoram ramkulh Saiha pengkulh Tipa khua ah ralkap thawmhnaw thawn an rak kaihmi MDF Vice Chairman U Sila cu mizan July ni 29 ah khan himdam tein a suak sal zo, tiah amah thawn naivaitu Marami pawl in an sim. MDF Vice Chairman U Sila cu July ni 18 zan ah khan Tipa khua ih um Assam Rifle le Mizoram palik pawl ih check gate ah ralkap thawmhnaw na rak phur tiin an rak kaihmi a si. Saiha pengkulh sung um Mara pawlkom pawl, Mara kawhhran hruaitu pawl le MDF pawl in ṭha tein a hong lem thei ruangah tu vekin ra suak sal thei a si, tiah amah thawn naivaitu pacang pakhat cun a sim. Tuini ah damten a ra suak sal zo. Thla in camsaktu pawl parah kan lungawi tuk. A hleice in kan miphun Mara kawhhran pawl ih in bawm ruangah ra suak sal thei a si, tiah a sim. MDF Vice Chairman an kaih lai ih a rak tomi motor sung ihsin cerek pawl, cerek kham thei lukhum pawl, ralphaw pawl le a dang ralkap thuamhnaw pawl an kai ngah ih India rammi driver le dungthlun pahnih khal an kai. MDF cu Matupi peng, Paletwa peng le Thantlang peng sung ih um Mara hmunram ralthuam kai an si ih Chin Brotherhood sungtel an si vekin AA pawl ih rualpi ṭha khal an si. Paku ramṭhen ah ralhrang 18 an thi. Paku ramṭhen Yitasi peng Yihluai khua lamah hmunram nortu ralhrang pawl an rak do ih ralhrang pathum an thi, tiah Tawngu pengkulh PDF Battalion 3504 Company 2 in thu an suah. July ni 4 zinglam nazi 9 hrawngah Yihluai khuataw ih um Zanthing lilawn par a kaitu ralhrang ralkap 30 rual hrawng cu tualsung hriamkai pawl in bawhcia in an rak kap. Kap hnih do awknak minit kar sung lawng an rei ih ralhrang pathum thi in hriamhma ngah khal an um. Do awknak an ṭheh hnu ihsin Cuaizaipin khua in Yihluai khua lamah min a phurhnak mawtaw a ra ih ralhrang mithi ruang le hriamtuar pawl phur in Ṭhungbuci khua lamah dung an sip thluh. Hi raldonak cu Tawngu pengkulh PDF Battalion 3504 Company 2 Pawani Kulam in an rak domi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cutivek thotho in Ukphu peng Sekhua ihsin mipi pawl rak kaitu hmunram nor ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih ralhrang lam minung 15 an thi. An kaihmi minung pasarih khal mipi ralkap pawl in an run suak ngah thei, tiah Tayawati pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 ṭuanvo neitu in a sim. July ni 24 zanlam nazi 3 le minit 27 hrawngah Ukphu peng Sekhua ihsin mipi pawl rak kaitu ralhrang ralkap 70 rual pawl cu Minhla peng Miuchawng Singkanlan lamzin ah mipi ralkap pawl in an rak kap. Kap hnih do awknak minit 20 hrawng an rei ih ralhrang lam minung 15 thi in minung pathum in hriamhma an tuar ih an kaihmi minung pasarih khal an run suak ngah thei. Do awknak suah hnu ralhrang pawl cu Banbuikung khua lamah dung an sip thluh ih mipi ralkap pawl in hmunram thianfainak an tuah lai ah ralkap thilri pawl an long ngah. Hi ralhrang pawl hi Minhla Se an luhcilh lai ih inn urkangtu pawl an si. July ni 22 ah Sekhua an luhcilh ih nunau le nauhak telin minung 40 hrawng an kai. A thaisun July ni 23 ah nunau le nauhak pawl cu an thlah sal. Cutin an kaihmi pawl cu ralphaw ah hmangin Minhla Se parah zan an riak. An kaihmi pawl va run suah kan tum nain mipi pawl kang ah kan phan ruangah dung kan sip sal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ration phur ding ih feh Biusawṭhi pahnih an kai. Makui ramṭhen Pakhuku peng sung ih Biusawṭhi khua pakhat ihsin ration phur ding ih feh Biusawṭhi pahnih cu nung in kan rak kai ngah, tiah Rocket Fighter ṭuanvo neitu in a sim. July ni 17 ah khan Pakhuku peng sung Biusawṭhi khua pakhat ihsin ration phur ding ih ra feh Biusawṭhi pahnih, Cawentu kum 18 le Ṭhun Zaw Min kum 17 pawl cu nung in kan rak kai ngah thei. Kan rak bawhcia ih kan rak kai ngahmi a si. Ralthuam an keng lo, minung lawng an ra. Biusawṭhi khua pakhat ihsin ration phur ding ih ra an si. An khuahmin cu hmunram boruak ṭhat lo ruangah kan pholang ngam lo. Ṭha tein kan hreng ih thusuhnak kan nei lai. Ralhrang pawl hrang ration ra phur tum an si. Dan vekin hremnak pek an si ding, tiah PDF hotu pa in a sim. Champhai pengkulh ah thaizing ihsin raltlan pawl ih biodata lak an thok ding. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkulh sung um Myanmar raltlan pawl ih biodata laknak ding cu July ni 31 ihsin an thok thlang ding, tiah Mizoram media pawl in an tarlang. Champhai pengkulh tlangbawi Muhammad Akui hohanak in July ni 29 ah meeting an nei ih Myanmar raltlan pawl ih biodata lak dan ding pawl an relkhawm. Tui dinhmun ah Champhai pengkulh sungah Myanmar raltlan 13,586 an um ih cuih cazin sirsan in biodata lak an si ding. Data laknak ding hrang an ṭulsammi thilri pawl cu Ministry of Home Affairs zung in a run pe ding. Data latu ding pawlkom pawl khal din an si ding. Cuih pawlkom pawl in Champhai khuapi sung ih veng tinkim ah data an la ding, tiah an tarlang. Data latu ding pawlkom an dinnak khalah Champhai pengkulh Deputy Commissioner zung le palik zung ih hnaṭuantu pawl ṭuanvo pek an si ding ih tuini July ni 30 ah theihternak nei in July ni 31 ihsi thokin Champhai khuapi sung Vengthlang, Kanan veng le Dinthar veng pawl ah data lak an thok ding. Data latu ding ih ṭuanvo pekmi pawl in theitawk suah cio dingah le veng sung ṭuanvo neitu pawl, VC pawl, YMA pawl le MHIP pawl khal in theitawk in rak telpi ve cio dingah Champhai pengkulh tlangbawi in forhfialnak a nei. Kan dung July ni 15 khalah Mizoram ramkulh Hnahthial pengkulh sung um raltan pawl ih data la dingin meeting an nei ih July thlacem zawng ihsin data lak an thok ding tiah Mizoram media pawl in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.